ekkan duration, life duration hadebatte jeinei jei, manje hi goron? Hodotuk bhumika ragan? Family-t, somajot, dejot, jadot, dhormot, siyen olode manjor ekkan itihas. Haror short itihas, haror long itihas. Se Visakha-re so, Buddho somoy se Visakha ekhono te jibito, historical life-ot jibito. Buddho bolo, ma manuchun bolo, ekkan do kukkyato ar sukkyato. Debadotto te jibito girin no pabe. Buddho te hi hoide manje do, te jibito olode hi interested gurinei te jibito. Buddho te interested. Tar pore tedi gurinei je ekkan bekti poribarot dega jai ekkan itihas. Baba idikke elo, mama indi elo, dharmik elo. Sun manje aro udahoron pan sittun, upodes pan. Sibeni se idissani sunine suni. Sini asole Mahamanobor ei je life history porana o dorkar age. Hon Mahamanob hiri ham guri jeye. Te sitte dayok dayika ho bhikkhu sromon bolo, te hiri guri udibo. Agedi kom kom bandoni hi ham guri jeyon. Hare onusoron guribe, mane to onek than. Dayokor moddhe onek dayok than. Dayogeyo ekjonore ekjone follow goron. Umuge doctor or, muiyo ombo, umuge doctor, pobo doctori pore, muiyo porem, sekke gurinei ekkan onukoron oi. Te jar jiyan like oi siyan gurinei jan. Te amar bhikkhu sromono sanye, Bonobhante hoide, Sariputro Moggolanore seba de. Ei thakur no seba hoi. Sariputro Moggolanore thakur de sulile somossa nai. Tara hudu jeyon, tara thigene hi? Tader itihas hi? Tarar iya osti, mangso, sormo, kesh porjonto pobitro oi jeyegoi tarar activities karone. Seni chorcha ole tomar sedokke obo. Ar nole grin no obo. Ekko bektire manje je hate goron ba grina goron, tar mule hi? Tar achoronor upor nirbhor gurinei oi siyani. Te hitte ekkan short long history, jemon dhoro indikke history. Dega jai do ekko manuj olode, sobcheye majon. Sobcheye majon se area-t British amol theke tara bongso porompora bor majon, jaga jomin dun, ke dun jaga jomin majon. Te degi nala Bonobhante idu hom besi ana gona goron. Te oi ta pogun ana goron, ana gona goron, hintu te no gore. Hub kom oi ana gona gore ai. Hintu abar tare odharmik o hoi no paribi, dharmik o hoi no paribi. Sangadik mot khai, ar hiyong pujede o sangadik. Mottano no sare, hiyongano no sare. Te hiyong ka hiyong balai di, ar somajje no lage. Bhante bore hobode, "Bhante, tor hi lage more hoj, bekkani mui dim. Hi lager? Hintu mottan mui hebem, sogon ni hebe more." Mane te mottan dabi ragebode mui sere hem. Hintu tui more sorgot ni hebe. Ekjon olode hodagan. Sorgot nejai puribo. Ar ude ar se dur tare iya bujei no pare. Bhante boi ai. To tai hintu tare bujei no pare. Te sekke guri tar ekkan itihas. Te ami jekke buro oye, osol mukhe oye de, osol obotte. Ami Ramattun degi no lagette siyot, ta gorot pang elo. Siyot utte. Bonobhante hoide, te Bonobhante hub gubido, mane gubanayo hi rohoccho gore de ai. Ekka ta pogonore hoide, "He, Bonobhante dokke hoide borbat jebar lai, talloi miloloi de siri bojono hoi." Ei sani hotte hotte jeredi ta pogon do Bonobhante dur, Bonobhante bokto ekdige. Ekka ami ette ta gorot udilong, ekka bang gojje. Bude te podot pore. Ei je gadot udi ade ta gorot jeinei. Hoide majon hor, Bonobhante hotte ai. Tore ekkan hodung, ekkan hoda hodung hor. Sunibe ni hor. Hoide ai no sundok, sunim do horer. Ago sobab nei de ar. Ja dega jar. Te hoide, "Accha," te hoide, "manuj mor ne omor? Je hono muhutte manuj ekko muri pare. Hintu poroloke do ekkan obostan age. Se obostanan side gora pore, bujo ejkor. Agamit tui ikke jemon gom obar saj, dhoni majon oite patte saj. Ei poroborti jonmole bhikeri obar saj nahi? Agami aro ittun bej dol condition sristi guribar tor dorkar age. Ode tui buro oye oye hodin baji ejek gurile pai. Ode mottan noi paribe ni hor. Noi paribe ni. Baddo no gorer. Tui paribe ni hor, capacity huddur age. Ta iyan obatte hor bhante. Parim do hor." Se hoide mot no hoi ar muri jiye. Siyan tar ekkan sujog, last sujog. Te sedokke guri sini motto monot age, ar mamujo se dialogue oye Bono Bhante loi, dani ai. Te senne gurinei te ene ene suna jai de te ar nesa no gore ar. Ene ene uri jeyegoi. Te jodokkani hoito sil no palai, se bipodjonok obostani bo no onettun homa senei, poriborton onei, se jinissan ekta hada jeyegoi. To ama Buddho dhormor moddhe girjat gele, mosjidot gele homa paide noi. Poriborton ole homa paide. Tale poriborton hi? Dhoriss ekko manuj duj gocche. Te jodi sadgurutto homa sai, sini ar punorabritti no gore, sekke hoi jebo. Siyanore hoide amar Arjo Ostangik Margor 6 nombor taligane bujai. Sommok byam. Utponno pap soda porihar gori, onutponno pap jeno bhrome na gori. Utponno punyo ja gori surokkito, onarjito punyo ja goribo sonchito. Tahole ei olode seran niti. Ta ei seran niti, ei sari karone bijjo guri utpadon, utsaho uddome pure jogi jonomon. Mane jinissan olode, ja mui pap gocchong no gurim ar. Dega de gora no jai sujak tem diyan. Ja punyo gocchong bisi guri tem, ar hene bej bej guri gurim next time chesta guri jem. Aro hene barem punyo sabok guri. Ei sera chesta ole tor pappan hino oi jebo goi de siyan de jukti. Jukti siyan sot sot jukti age. Papan homa suru gocchoj, punyoani bara suru gocchoj. Ta hutto pape borei obo ar. Te siyani do onyo dhormot nei. Tara do honne girjet gele homa pai. Te girjet gele hi homa pai? Hindu unor iya hoide Gongat gele homa pai. Bur mari marai, aro der dudo pele didai, mot iye bang iye hoto hidu gocche duri, iya odhormo porayon ham gocche, hoide manuj phun gocche. Gongat dile oi pele pobitro olo, uddor olo, olani hoda, hono jukti age ni? Sedokke dhormo tara ini. Au tara do amar dos noi, Allah dos, Allah name arai puj saj goru. Dibe tanan bele ekka sokti iye guri don, jore don, uggo don ada, ada jor. Arai puje sara. Duchon dile ekka hare aro, te habile dilo de Allare base. Jukti age ni siyot? Ei, ama dunyo Allah dos, Allah name arai puj. Sini dhormo honde tara. Te haje duri amar Buddho dhormot mana age. Ponchosil palo, longhon no goccho, ba mod bhang no heyo. Ekbar Bono Bhante hotte, hoide hon sillo dangor, hon sillo sigon. Manje onege proshno goron. Hotte hi? Hoide sil hubo bhangile hubo hi hobor por. Hoide accha 500 ekkan paga building-ot 500 hum uju guri tola. Tar ugure tar ugure tola. Jodio uguredi ekko hum mane se pora serbo agon. Begot tola ibet jodi pador manucche oi. Ugun thebak ni, ugun gom thebak ni. Pungur pungar puri para jai. Obosta no obo. Hoide modo sil bego jeredi lega agede se hobor. Sibe bangile ugun ekko nei. Onno jukti. Tani otte guribo, porba oile obo, misa hoda hobo. Suru dai di gorone sittun do nesa guri obo. Te sramon oyon do ekbar debe nalat, ekko heroine heye. Dhormo hoda hub sunilo. He? Hoilla bale nasare moilla, sinikke, sini asokto do. Dhormo hoda suni hi obo? Habor pele jene jei. Ama hi obo fenani bijine biji goi. Nesa iye goi de. Tui tara hi guribe ta? Pottum tar sillo bongo olo nesa. E? To hotta, hotta gorana bek sittun. Jicche manuj hotta, prani hotta ho. Jemon manuj hotta raji dibe, gadok gadok gore mot heban. Karon sot jodi sot gyan thele to guri no paribe siyan. Mot heye osot gyan, tar gyano lupto guribo. Ei te Buddho hoyede, nesa siyan promotto ongo. Promotto orthat mane ghum jande bekti do moton. Ei bekti icche hobor no pai ghum jatte ibe. Hintu jagor mane icche hobor pai, jagoronnoi hi or hi no or. Ei jagorito bekti ole opromot. Opromat, opromotto bekti. Promotto olode ghum jatte bekti ba mrito bekti. Te hi hoide, pamado macchuna padam. Macchuna mritobot promotto bekti. Te sette ei jagoron bekti mod olode opromotto bekti. Te jok, mor se itihassan, ta jibonor itihassan ai. Hub sonon majon. Dhonor obab nei, tar sekke do British amol thege ai. Bor bor luo sunduk elo tar, siyot tenga poije thedak. Dage do hurol loi bangi huni hodoba heyon doi. Je majon thai thai. Iyot dan gore hine, danani no saribo ba dan guribo. Hintu sil no palai de ai. Bhante or direct hobo de. Hi lage more hoj. Bek dim tore. Hi obab age hoj. Ba, hintu mottan haburibo mor. Ta, hintu abar sudu haburibo noi, sorgot donne puribo. O baba, doro moro. Karon te hon din dhuri na, hudobot luo siyolo banney age, more nirebe. Bazarot tui jol loi, te more ene jana. Tu tal tala majje banney age. Tanileo jebe ni, attan sini jebo, tu to jei no paribi. Sedokke uttor eje. Te ja hok, te ikke mui hotte, ei je Buddho dhormoan hi dhormo, prithibit gobesona gora oyede, hono dhormo, prithibit dhormo agede tinen dhormo bole. Ok ba no ok, Islam, Christian, tarani olode creator bad, Ishwar bad, ek Ishware sristi gojje, siyan ora hoi tan. Hintu Hindu guno siyan hubo Ishwar, hi sodo sodo Ishwar, hubo hi, aro tara olode hi, iya, Brahma jormo de, Bishnu palon gore, sibe mari felai. Odoni ekkan. Tahole se Sibore pujo, ajo ta hub mari felai. Tara hitte pujo na? Sibe sotru do sibe. Hona poribe saide. Sibore pujo guribo tara. Oloni, te dhormo hi dikke sikke nei. Brahma jormo dibo ar Sibe, iya, hi hoide, Bishnu palon guribo. Daitto nei ai, bagabagi ai. Aro Kristan ole ta bana mara ek Ishware ja gore. Bujo? Islame je, Islam sange ja, ek Ishware sristi gotte ja gore. Ekkan ta ham. Sodin ham gojje, ekdin jireye robbar, Sunday. Sunday gathering-ot jireye, oi 6 din ham gojje. Sinne barana torana bade hissu ham guri no paribe Sunday dinnot. Gathering guri paribe girjat. Siyan je Islam ora siyan follow goron tara. Tara siyan age. Tara honde sukkurbar. Tara olode hi hoide Friday. Te sikke guri tara dhormo palon goronde, tara unije bije tara dhormoan. Je tara de Christian dhormo follow guri Koran ai. Bible follow guri Koran sristi. Te siyan do dhormo hon, te ek Ishwaro ham dhormo hole se wrong ok, right ok, siyan seddur porjonto. Hintu tara do hono gom ham bolte Ishwaro nange hoye no gore, hoye nage. Diyen ekkan age, onato pore palana. Punyo oi. Ebong hi hoide osohay manujore, jemon hi hoide yo, orphan jigun tarare osohay hini palon gorile punyo oi hon. Ar siyen do punyo no oi de no, oi do. Hintu Buddho hoyede, "Asevananca balanang." Panidananca sevana. Bana onatha upahar tor je hi hoide palan gorile punyo oi, siyan Buddho no hoi. Te palan goro, manuj je manujor palan gora puribo. Leng, adur, jare pare, jigiri pare, sahajjo goro. Siyan Buddho mana no gore. Hintu besi kichu pai siyan noi. Bole hitte besi kichu no pai. Accha, goruboyo pabi, tare pujo gor sale. Goron de Hindu gune. Goru pujo goron, bandor pujo goron, Hanuman pujo goron de noi. Tara sini age. Hintu son boide hi paide age? Te nije pabo phol bhog gorer. Se pai bole punyo manuj, gotun manuj. Tara puji puji dogene uddor obe. Ekka jukti age ni siyot tara iyot. Pujubo je pujor tui, tui do manuj bishal to khomota. Gom hoile to projur parai. Mukti suddhi lab guri parai. Hintu bandejjo no paribo. Tui sibere pujor. Ui bele sere sere honde bo. Thakur no sinonde bele harakkere pujon dede. Mane no sinonde ubo bhante. Harakkere mone hoi bhante mone goro. Sidikke oje sini bujoi. Te tui sonde manuj pujor. Te tai mane ekka oda share guribo. Omuge bana enne diye, 5 tenga, 10 tenga diye, ek saj bhat habiye, no honne manje. Hintu gorubo hobor ni. Bandejjo hobor ni, enne ek saj habiye. Dega jai debo Hindu gorottun. Hola tola bek handoi debo, goro bidire somei poja bere dodo guri don. Tara aro sini hide, icchu no goron aro. Se dengunore, oi dengun de je dengun pujo goron tara. Joi. Dege jao. Ekkene siyan ta dhormo hon. Te Christian Islam dhormo tara olakke, iya, rajniti, aro degi ohongkar niti. Jemon rajyoan jade bhang bara, British-e dohol hingiri gocche. Hi tandara bore di dohol di goda oddek prithibi. Tar ham siyan. Hintu Buddho ha rajyo dohol gocche, tar man bore di di. Agede gorano dan, iya, khomota no saj, rajyo ano se guri jiyede. Ei, tara gobesokkune honde, Buddher mane dhormo olode, judi tui duot mukto sacche oi dhormo name, siyen do Buddhism. Ponchosil pala tor hi duj age, honno tore hi guribo? Hono ekkan ghotona oye, Ponchosil longhon jete te obode. Nonne sa hoine bacche jamila, mukkolo hojjo ajar noi. Pojilo mane je gorot santi nei, nesa se sot agede. Hono jodi osanti oi, no hotta, umuge more majje. Mije hoda lagei dedi, ui enne hoye, bara bajje. Bas, no toma gatte gatte, ui gatte gatte hoda hoi no pare hitte. Korkos bakko, sen pap. Poroso bikku da dui bak kore, purus bojon do ta binno bhabe kore. Ede bakko mone kore unmukto prolap, kono phol nahi pai, sudu unutap. Te sitte oi seran je mije hoda age, sirogan hoi no pare Buddho mote. Hi bhikkhu ho, hi dayok dayika ho. Tare dol debo siyan, jin hole tare dol nei debo. Handa ikke huro baccha, huro baccha hotte gom laganni. Hi? Ei je indi goro muk se ojoba hor. Bissiri. Te sini hone hona lab age? Oro manjore mono pire dena. Sini hi gore? Horoso brikko dui bhag gore. Purus boja hor hoj bhag gore hoide. E? Horoso mane edokke ai, ara ai. Gachchore hotte de dui bhag oi. Mane farok oi de ai. Ikko gach hoi honda guribo, hoi honda guribo, todo, todo honda oi jabo. Horoj bakko jodo hoye, todo bag obo. Howa pora anjani mora hoye de. Kedi no parong siri. No hon na. Mane hudukkun hanja ekka sunne bacche hojje, te sojjo guri no paribo. Sonjay ekbar more Kolkata pangon nejrode. Ekkan hagorot. More nejeye, garit somare jeye. Hon pele ecche oi more bujoj. Belle da hoda hoise hoda. Hitte more pele jeye. Oi moloya je aro onyanyo agon, royon. Oi te ecche goi. Odo te olode iye bo, director bo, jiyede. Hoide bhante bujo iye or. Hoide omuk buro manuchchore hoide lak peyong, te ecchong hoide or. Ekka punyo bange or sibere. Bujo. Omola ekkan hi oye do, siyan monot pudi riye tar. Hoide, te para oye do na. Te accha sibe jiye bujo, tara sei no pare, dei no pare. Sotto de ecche hoide. O ma, hi manuj ibe? Edok punyo pabinei he, hodo idu hua jai, sini hi mone ragana, nana karone. Sini mone ragele duk pai, he duk pai de ai. Ei je hoide puruso boson toda binno bhabe gore. Sini hoide purus boson. Hoi golle mon malinyo oi. Noi juro tobe, noi jukti songoto guri. Mane jukti songoto hoda batta hobe. Somadan sot obode. Ei sedokke. Ja hok, mui ekkan hotte, mor activities idu mui prai 25 bojoro ugure dhormo prochar gorongor Bharodot. To manje pujor goronde, manjor ekkan iye olode, hi ogrogoti idu olo. Te goto bara Arunachal jeinei je mui hotte, hoide idu ette mui jade hosto pang, ette hosto pang, London, hakke bimanot, hakke garit, ei hor jaguluk. Tar poreo mui sojjo gorong siyeni. Hitte sojjo gorong? Manuchunor ekkan pholapol oye, manuchune hodani docchon, poriborton ecchon. Te ikke Arunachal hoile sobcheye gorib Changma hon Bharodot. Ikke ole nagi tara hi hoide sobcheye solve odon hona hobare. Ekbar me hodon de, "Bhante, ami sagoriyo no guri, bebsayo nei amar, edikke edikke guri solir. Bado obabo nei." Hode er agedi hode bana bado side hor. Hi? Mui hode punyo ole diyan jagat hoyon. Mui hode punyo ole sidikke hoide jebongor. Jekkan upai hoide. Ikkene gore gore sagor gari, scooter ekkan hangotte, o baba, goda udon boron scooter, private car. Te se agedi no elo siyani. Te ja hok, ikke se tola pach tola building o gotton. Te sanye guri, ja hok, iya, ekkan solban obosta ecche. Siyeni hi tara nijora hobak. Tumi bero goj je hono duro manuj gele ole, "Oh, a bhante ene ami edikke poriborton." Bijattune hobor pan, tara hon se hodan. Edikke sama no elak. Sekke elakke huro suorer adda, palan huro habi hana. Ei hodonde more hoide sekke ekkan ayojon ole hoibo suor huro habodon, o baba, hi era hebe hor. Obosta onno rokom. Ikke seni hono prano utto hotte iye doran. Te jemon hi hoide, ei mui jemon sidu hoyek bojor jangor, ejongor, ekdine uggo poribar sejjon, ukko ji ikko, tara dibucche guri duri. Te tinjon jiyon dhormo hoda suno, te silo somado hoi dong, gorot icchon. Tara poribortonan hi? Prani hole no maron ar tara. Hintu iya, hottabo no jai. Aro iya ekdin ele ekko huro ekko anya bajarottun. Huro ekko ani anai, dor, ta mukko ta hap poisa hurobo. No pari. Ola hiya, bhante hoye pap oi, norogot jei pai, posu pagi jonmo onei haba hei pai, no pari, no pari, mui doran. Ja, ta jibore hotte tui hap poisa. Tomma no pari bole tui hap poisa, ebong ami. Oh, ma dorai mone dorange. Muiyo sunnong siyan hor. Muiyo no parim. Aro ta hobore ba, ja tui hap poisa, bega sunnor. Oh, ma loi di jen dora, jen dora, iye hoide te sitte dorangor. Hi hotta hotto. Te donde iri gurobo. Te henjan. Siyan tara gyan noi. Iyan dol nei, ami ette guribong. Te tomare habile tumi share guribe, ha bilinei. Hitte sibere habor. Innocent prani te no buji. Je poranot doye taro age. Ama Buddho no dego. Akasor pagi mane akase urabo. Debodotto arile nure pekko. Akase uri debo de susto uri garai. Ei sedokke dhormo. Hajei, ei ke mui hotte, ei poriborton, more janar ekkan poriborton, siyen dene mui hotte so. Tumi jodi hoide, ei mane prani hotte gotta, hoda no sunida, hoi lokko koti prani molakkun bojore. Te tumi siyen no gorotte hottoman ekkan songjom noi hor. Tara nijerai sini bana bujodon. Hoide, hulle hulle hi oye, mod daniye, mod bijiye une, mo hodan ekka tara doran, bicches no or mane. Bicches golleyo sombhob no honde ai. Hene sulibo modtan no bujile. Hi hebong, hene poja palebong. Bazaro horoj huttun nilong, hurobo no bujile goi, ekke honde ai. Te hi ola? Tin bhagor di bhag te mana docchon, ek bhage no manadon, ghor songsar no solibo honde ai. Eredi hiju bojor gore gelo. Te hiju bojor gore janar poredi result olode jara no pujon, tara pujiyo dole poradon, tha oyeyo odon, sugeyo agon, poriskar ghor bari. Ar jigun no paladon, se no goron, je ode ode. Je nei, se nei, se gorib, se gorib, hajaro majaro ghor bari. Te porobotti ma, tara bele goronde, tara jedin manje hodon, adamme milegune mai hodon. Hoide jara hoide palan, amar hoide tara ekka lajan gor. Te lajan se hanye otte otte prai puro suor adam no dibagoi. Boro boro lamba lamba gram gari di jangge mui. Puro suor podot no debe de. Hoi, ana jak no jak ek puribar di puribar theleyo. Karon main main jigun lega pora paron ba gom manuj sigun no palan. Te prai no palan. Ekkan agede iya Rottonopur bili nang, na Milonpur. Se bhante bo hotte, hoide ekka hoide Arunachalot prothom poribortonor dikko sele Milonpur first. Ekkere ekko single poribaro nei, puro jor pujeye. Sunyo. Onyo jagat olo, iya, 500 ghor agon, othoba siyot moddhe, iya, 300 ghore no pujon, 100 ghore pujon, ba 50 ghore pujon, 350 ghore no pujon, sidikke, sidikke hoide oye. Iyot ekkere ek poribaro nei pujeye. Poriskar adam goran. Te ekkene bana suguri ban, suguri ban age jiyegoi. Proti bojor boro amount pan suguri adot income. Motamoti solon. Je, iya, dole dale tara nijerai onekta upolobdhi gurinei manjore sini bekka goron. Tara obosta hi elo, hidikke olak sini. Te ja hok, siyen ekkan mane jiya proman olode ki, tara dhormoan bujinei, eddur porjonto egei ecchon, tara nijerai bekka goron. Settun mui hotte, mui hoito panit pojje no hong, te siyen olode mo lokko uddesho. Poriborton, hi hoide, ogyani gyani ona, gorib tha oye ona, osikkito susikkito ona, pabi dharmik ona, ogyani gyani ona, siyeni do mo ham. Te tumi jodi follow golle, mor haman dukkan hi hoide iya no pore, pani no pore, amar lakke hom. Siyen olode mor olode degar bisoy mor. Te ja hok, te ikke mui dejot bolo, idu bolo, mor ikke aro bak dangor oye, aro dej bidejot, sidu Europe-ot hoyonde, bhante protti bojor ej. Amar idu meditation sigana, amar Buddhism bujei dena, sini ai. Sidu hiyong dan gotton, hiyong. Vietnamese-une ekkan oi London side-e Paris-ot ekkan jaga, hi hoide more degeyon doi. Siyot ole mor itihas ekkore bekkani motamoti gorgeous temple banei dibar. Ba, mor bana jana. He? Vietnamese manuj ni, dayokkun Vietnamese ni, oi Paris-ot ole tara iyani jaga anai. Tara jaga dibekke ai, donde ai, sidu jiyong do mui. Undi olode somudro ekkan parang ni, undi ole London, undi ole Paris, iya, tara jagagan. Ei hul hul, somudro mohonari hul hul siyan. Facebook-ot dekko bhante. Dekko do? Ei siyan na. Te sidu mui jiyong, siyan nuo ekkan jaga bere degeyon de do. Ei ta hotte mane aro bole undi hini dibak, ekkan bor iya project obo. Iyot hi hi banei dibak siyeni ai. Te ge ja hok, mo hotte ami do mane do gorib somajor tun hi hoide ami ham guri olonge, dori mui do ham gorongotte. Mo pijedi hona bor bor dhoni manuj ekko age, bhante hissu bole somossa ole more hoi sikke do nei. Te tar poreo hoste siste tana tana, sara mane hi hoide tana tani guri mui ham guri jei pangor. Te mui porobottidi ijeb gocchonge, ja hok, ekko do lakh tenga, hudi tenga diye do mui dayok no pem, sedokke do condition nei idu. Hintu bidejo bhante uno pune pune agon, hudi hudi tenga dan guriye. Tobe se sujokkan moro elo. E Bisudhamma bilinei ekko, je Vietnamese origin bhante ekko, te tini university lecturer. Hub sroddha gore more, mo loge royegi 10-15 din. Ei te more hoyede, tore mui pachan soman dejot nejem, tor ham ekkana no thebo, hudu hudu age. Hode Panglo sikke hoye. Te mane to hoide billion billion tengar malik data mor agon. Ar sidikke dalo somossa age ni ekkana. Te mui hoyonge no parim. Nale hitte te ama jale lagge re ba hongor bideyot. Na, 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 aro te hotte. Bhante do no maibo, ma sanye noi. Mui hodim bana. Homba sujog noi. Te mui phang nalong ni. More hodon de dayok agon, dayokkune hodon, bhikkhu sromone hodon de, mui bele bul. Huju tenga dibo hor, jit kola jit. Ahen no jai bhante. Bujoj? Mui hotte mui di palle de, te jembe hor. Te jodi mui gele dhormo prochar gora jembe, tenga hoja noi hor. Te sikke guri mui bele bul. Eta more se sujog gora do, mui sob anje do se duri duri lakkon. Ar mui tenga te dej bidej jem nai, mor idu ham age, gurib manuj dhormo prochar gorong mui. Hi? Te sindi gele ini utte utte oi jabo goi. Te mo iyan do aro paleye nei. Te idu hi hoide het siyan do onyo jone no paribak. Bekkune aguri bacche than. Puro buro. Te ja hok, mui ekkan hotte 2012 sal, Bonobhante porinirban sei bojor theke mui ekko paan baneyonge. Tiya no palle hom ole 1000 tenga do bojore. Je mane te boro no obo, oi sabo more ladiyo na bange. Te se niyoman gojjong mui, Sotdhormo Preaching Fund baneyong ekko, siyot mui dayok ontorbhukto gorongor. Dayok dayika ai, guro buro onek putti oyon. Te sibe, se fundot je tenga poisan mui pang, sigun do more Kolkata jaga hinana, Dhaka jaga hinana, Kolkata jaga hine oye hoi koti tenga jaga sidu. Ebara tulo obo. Ekkan 2006 arambo, iya, 26 sal arambo gorana, nole 47 ejo ebo. Ekkana haman hiju bagi age, jaga hamani. Sini thik gotte hodin somoy lage dega jok. Siyot amar ham age. Te Buddho oye hintu, sidu hintu ham soler, sidu motamoti dejo manuchchune room data, ghor tuli dedon de, nana babotte sittun bhumika iya palon gotton de. Sigunor somossya nei. Hintu Kolkata an hub joruri dorkar. Siyot ekkan amar Bono Bihar. Te sanye guri, te dejot idu udu idu do prai 20-30 san protisthan oye, hintu init hile duliye soler, toman besi ogrogoti unnoti gora no jar. Te or tela agottun tulona iya gotte gele, idu sedokke dada pa no jai harone sanye. Dejot do okko dada nigilon. Iyan mui guri, uyan mui guri de sanye nigilon. Idu siyan ine idu ekkan Lempuri age, Bihar Development. O Nandanagar siyot. Aro jaga hine age pijedi. Sini loi palle ekka jaga dangor obo. Siyot do birat ekkan adam oi ude, hoyek so ghor pasapasi thebakke. Bobisot baribo de ghor bari no homibo. Te siyot ekkan je mondir dorkar, siyan ene sele dege. Te mui do hoyekbar loi dilung, se mor boro pandottun. Iya, tin ser bar jaga loi dilung, se ghorano do bande tenga dong mui. Se temporary ghoran. 2.5 lakh ne, 2.5 lakh pangor iya, rubi loi nilo, te ghoran bannegi. Te ja hok, ikke mui hotte, tumi je jara jara dan goro protti bojor, mui hub sinire mui hi gorong, mor hi hoide iya jaganit, target jaganit gele malen, sei subo muhurton moddhe mui sini iye guri dong, udistan guri dong. Mui hotte mor dhormo projarot je somosto dayok dayikune icche onudan dedon, kom besi as much as possible donation guri, tara je bhumika rageyon, tarare mui udistan duri dong. Tara edikke edikke hi hoide, mor dhormo projarot ekko alok bottike oi daradok, dhone mane obab no padok, jahate pari ube no jan, tar pore suge santiye thei paron. Siyeni mor ekkan niyom age. Bottajjo gorat hoite ar sujjo udoy halin mor jini udistan oi siyeni, siyeni mui nam mention guri dong. Mane hoi ekbar noi dibar noi, jotobar mor dorkar oi jotobar mui siyeni sinde gorong. Sekke mui sekke udistan guri dong. Oi Bangkok lake jeinei guri dong. Jokke benne sujjo uder. Wah, degongotte ekkan bojong sujjo bo. Wah, se subo muhurto. Mui gum no jang jar bej, udi jang songobon gocchong. Sede bojong sujjo ecche. Bangkok lake-an do Dele hoi rong oi panigan. Hakke sada, hakke nil, hakke holde, hakke lal. Ei sotodittan, ma, iyot degon hodo subo muhurto ena. He, urittan guri dilung, sot. Te ai, mor hi hode, jara onugoto dhormo prochar bol diye bhikkhu sromon agon, dayok dayika je dan guriye agon, mor onugami agon, tara bertho no jai para mor se activities ani. Mui hotte onno jon bhikkhu sromon hundi hundi beradon, hone hi guri beradon mui do hobor no pang seni. Hintu moyen hintu alada. Ar ole no mijebo. Bottajjo gorat gele motto bekko mona dodi, o manuchun. Se ekko group mor. Mor onusari ekko group. Se group-o hi? Hoi bor maja jak mui dekkonge jekke dudongo pale palang mui iyot bejai du. Se ekke ekko sal maj, sekke sal maj ami jot hi hoide hana dana peli di oi. Ja guri ejon, jekke so udon, o baba, osongkho so. Sigun do ja guri eje majcho. Majchun ene handi de ai. Ami pele de battun, pele de battun hai ejon. Te se jakkole jar ba sere oboladi motamoti tara dok guri se majo sogun tare gicche gurinei jadon. Iyen lage. Mui urittan gocchonge siyot sini dinei de. Bonge ba tammare onusoron guri. Majcho gunore idukko je ogonito so baccha jadon. Te amonore sedokke guri bojo obo, sige dayok dayika, bhikkhu sromon, bhokto brindogon. Mo pune pune jene nirban jei paron. Ei sedokke mor hamani. Sini hintu harore noyo hong, ole hoito mui hodokkani ekka ekka hong. Hintu moni olode mane iye, oporijim ekkan jiye. Hintu ei sorottun mui dongotte, more tumi hi diba? More to tana hoda noi. Mor activities an follow guri, mor somare somibade. Tale hitte, hi mui Buddho hana guri nejem, hudu hono jagat, na holga dan nejem, he? Na Sanbari nejem, na Nandanagar nejem be. Siyan do mor ekkan jibonor ekkan activities siyan, se haman. Siyan hi ham? Bohujon hitaya, bohujon sukhaya. Tui muri jeba, mui muri jeba, mui muri jebo. Bongso porompora bhog guribak. Icche maj batti ek jora angebakkoi, icche se udonot darebakkoi. Ekkan dan dhormo ayojon obo. Seni do ajol ham. Nijo hiya hoidin debo. Ei ai. Oh. Ei sitte degongotte jara jara sekke ontobhukto or sigun osadharon manuj mone gorong mui. Jehetu mo hamanit mor hono bekti satto hissu guribar nei. Mor olode bekkun satto mo satto. Ei te mor urittan durittan seniyot difference age, haron loi jiyan oi. Aje hitte, ei proti bojor idu Agartala hiju agon dayok dayika, hintu deje do agon hajar hajar, bohut hajar mor iyat taliga songe dicche. Motamoti goda iyat judi berang desi bidesi Musulman mo agon, di ekjon Christian o agon, mor dhormo prochar dai, Hindu agon, Chinese o agon, te aro Chinese desi bidesi American, bibhinno jagar manuj agon. Ebara hintu phere jene je mui bhorti oram no parong, mo somare bhikkhuni jei no paron. Mui hoyan ham gurim, lega joga gotte aseni, adekke jeyong. Indi undi gutte pang jade, harore bhorti no parong. Ye jahok, te ei ai, te mor dhormo procharor iyen olode notun ekkan dik, nitto notun. Odit kale Changmadottun mui noyo sunong sanye obhijan guri jeyon. Hintu mo amolot bej guri ham. Bujoj? Hi ham? Mane ei Buddho dhormor ham. Te edokkani hiyong protistha gorana. Bidesi bhante uno do ekkan diyan protistha gorile, o birat mone gore nijore. Mui hissu jani mone no gorong. Mui te mo daitto palon gorong mui. Ohongkar guribar mor hissu nei. Gomma dibaro nei. Daitto palon goron. Hintu iyan do osadharon ham. Mor olode soram dana. Iyan de bandar bol gocche, aro bujiyonde, bibhinno. Sini mui noyo babong, he biye, he no hoda, ugot ta pore mor. Jade jade target iya, jot jem, siyon no lunge do 12ta baji jai. Ugot ta no puribo. Ekbar jemga Arunachal, Bijoypur. Mo sobar elaka bidesi bhante. Te sigune lunge ede 12ta baji jeyegoi. Moni saji saji gollak. Jot jare bed don sot ta jeyon de, hissu hi no. Ta do bed ham sigune. Ta pore mo loge do no lajan ekka. Mo loge jene tara hi no pan. Te sedokke de ai. Te ja hok, tumi ecche je somosto dan dhormo odi goror, Iyen ekkan tomar sroddha, iyen ekkan sroddha no thole guri no parlagun. Te iyen olode tomar nijore bikosito, jemon ei pujo bo goror. Idu ekko bhikkhu sromon ecchon. Ei pujo bo Buddho porombogo ei ekko puja. Bhikkhu songho. Songho thaide Buddho thai present, ette tar gurutto olode Buddho porombogo ayojon oi. Te iyen hi oi? Kormo tar por bicche jiyone ham gora oi, geidigune obak pan, ar tomare parami puron oi. Ini no golle boja oba. Te asun duk, suddo bodok. Siniyo ham no guri, action no guribo. Ini hintu action guribo. Ei favorable shokti, onukul, o hi hoide, positive shokti ekdom baire obode. Jonmo jonmantore. Sudu ekdinor jonno noi. Drobboni do osthayi hakkone hoito bangi suri jebo, use golle puri jebo, haddo pani ini, hintu ei punyoan no purebo. Hitte hoide, pathavi merung khayang yanti yuge yuge kappani, sada sahassani sanghe dinna nacchati. Mane Sumeru porbot hoi jei pare, Mahasamudro sugei jei pare, tar pore prithibi hoi jei pare, tar pore hi hoide, ei somosto mane songho khetre diya punyo, sada sahassani kappani, sanghe dinnang na nacchati, songho khetre diya ei punyogan sada sahasro kolpeyo nosto no obo. Ei jette punyoni goro. Ar ja hok, ar pangege aro ikke jebongoi, te amar bekkune sughe santiye thago. Ar hi hoide, dhormo procharot more bol diyet moddhe, mane ujei eba, jara jara no oijo, list dinei dibo paribi, protti bojor homot 1000 tenga. A palle jai, bej palle do bhalo hoda. Tumi do ago. Sede, ui jara jara no thiye, no oye tale ai. Iyot punyo loi paribak. Iyot mone olode sadin. Tui dile de no dile nei. Mui do hom be, mui do daitto siyan. Ele ai, hintu ele hintu, iya, uring marile, uring marile pollane, siyot tare legoi bole, iya, uring mariyan ode, ek bak paide ai. E mui sidikke bak lole obode ai. Ar no lole no elo. Ashirbad thele ami goran jadi tuli palle. He. Ei mondir bo age amar. Bah. Ei to. Ami. Ei to siyan siyot bhumika raga puribo to. Oi to, bhante, dibe dibe guri 1 lakh, 1 lakh tenga yo, 1000 bo manji dile yo, ei to, siyot toma horot tenga te, hi tulle hokkono 10,000 lade 11 boja hoide hi. Oi. Ar mui do hong siyan, se bicchen yo je no dena, no hissu yo, bicche bele dol ham gor, ekkore itihas raga, to jibonan puron gor. Hi? Tare puron gore hoide. Nijore to puron gore na. Hono uno no thai para. Are. Ta bekkun sughe thago, iyan mane bodan tumul lungi ai.